Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding chu le Wi-Fi password iti ladoh dam na. Nahet lou khat chu iti mi phone a kona, ahilou le iti naga hack dam ti chu kahin sei ding. Abul a kona ajona gei nahin vetpeh ding kahin thum e. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga hin, kakipah in ka video ho abul a kona nahin vetpeh jeh a, nahin like peh jeh uva, athah nahi le nahin subscribe peh jeh a kipa thu kahin sei na. Tisanga phajo le hoijo video dang dang kahin sem ding hijeh chun ka channel a hi athah nahi le nahin subscribe peh ding kahin thum e. Ok, direct in pan tau tin. Iti bol dam, ipi iman a le ham ti kahin sei ding. Amasapen a hacking hi ga sei nom chu le hacking hi, tia hacking ga kiti hi kimatna thei langsang jong ahi na, hivang kei hi education purpose na kasem hin het dia pha tia kahin sem hin a, nanghon nahin phatchompi diu vang katahsan in, ahin cha ga sei nom be chu le thil kisei ho hi mo, ana mo bol bol hi na, hilou le kimatna thei jong hijeh chun het dinga kahin sem hi ihet nu chu apha in, ahivang emergency a nahi bol jeng hilou vang thu chom hi na, ahivang mo bol ji hih in ti chu kasei. Ok, direct ipi bol a, ipi man a le kibol thei ham ti chu kahin sei ding. Apps khat aum ahin, chi apps khat le le tamtah aum ahin, ahivang chu, chong chu aban nei cha kahin sei ding, ahivang tuna khat kahin bol, apps khat le le a kahin bol thei, adang dang jong kahin bol thei, tisanga phajo jong um nalai e. Chong chu kahin sei ding. Amasapen a number 1, part 1 dinga hiche apps hi man diu hin, Wi-Fi password map Instabridge kiti hi iman diu hin a, cha screen a kahin pen. Hiche hi i download diu. I download chai teng le open bol diu, open chai teng tia screen a hung dot ding hin, cha hi try it out, not now kiti hin, cha hi ipi meh diu ham tile try it out meh diu. I meh chai teng le cha hi Instabridge kiti in, system launcher kiti in. Cha hi thil khat ga het diu cha. Chin na meh nge nge hoi pen hi meh jong le chun na theme ho pon a ang kikhel leng de, na font ho ang kikhel leng de, a design kiti le. Tia amasa a si a na tol chu tua chung langa na tol mai thei na, tabang a chu kikhel de. Chi apps tabang hin, apps kiti le wallpaper tabang hin a thil kikhel hin. Ti jou teng le cha Instabridge i meh diu, i meh chai teng leu set at default kiti hi meh diu, meh chai teng leu tia hung din na email meh na hung um in ti. Na email na kiselect diu, cha hi khat ga sei nom chu. Na email thil dang dang na kop na email chu ita na man lou ding na, chu apps a hi na man lou ding. Extra email na kisem ding, ti chu na man ding. Ti chu na man jai, na koi lut ding, na koi lut chai teng continue na meh ding na, continue na meh chai teng le tia hung dot ding. Try it out, not now ti hung dot ding. Cha hi ipi bol ding ham, try it out na i meh lou diu. Ipi meh ding ham, not now hi meh diu hin na. I meh chai teng le tia page hung kihong in tin, will using the apps kiti in tin chi meh diu. I meh chai teng le cha tia interface hung um tin. No Wi-Fi found. We cannot find any Wi-Fi within working distance from you. Check out the map to see where to go to come close to Wi-Fi. Kei umna Wi-Fi um lou hin a, gamla tah tah kei umna hi bigha 4, bigha 5 sung hop hi a chun. Mun dang a bazar lang ho a che le bou kimu hin na. Ahivang cha hi ken ka loi ho a khat ka man hin na. Wi-Fi khat. Chi ka i khat hen. Chi jou teng le chun open map kiti in anoi a hi. Open map i meh diu, i meh chai teng cha hi khat het diu chu. Circle um ahin na, distance um ahin. Wi-Fi in a connect jou lou um ahin. Cha hi ima jouse connect jou ding hin na, mun jouse a Wi-Fi ki on na jouse chu hung show ding hin. Na lah uva te, example a, 1 kilometer, 2 kilometer, 3 kilometer hop sung sese chu a scan doh ding. A scan doh vang a chu, cha hi a scan doh ding, ahivang na Wi-Fi na on a, na phone Wi-Fi na on teng le chun, anai vel a bou a la kit ding na, chu chu het ngai. Cha hi, abon cha ahin show ding, ahin show chu na dei pen pen na kiselect ding, na het pen pen ham ahilou le. Anai vel, na ga che phat na ho chu na a um kha ahile na select ding. Na select ding, na select chai teng le i khat ho, a password ho hung dot ding na, chu chu na ki copy ding. Teng na che, amun a na che a, na Wi-Fi na on teng le bou chu hung dot ding. Ahilou a le, amun gamla tah a kona cha hi a hop ding hin, ahin, na Wi-Fi ka jo a ka sei bang a, na phone Wi-Fi a chu, a kai jou lou ding hin na, chi jeh a chun na che ngai, anai vel a. Ok, aban ga continue tin tia na, ni khat tin le tamtah wifi umna jouse chu hung kihong ding na. Hung kihong ding, dei pen pen na kiselect ding. Na kiselect chai teng le example a, cha hi ken Redmi Y2 hi ka select hi na. Redmi Y2 hi ka select ding, ka select chai teng le chun, tia hung um ding, unlock the password of Redmi Y2 by watching the video kiti ahi. Video na vet lou a le na mu lou ding na. Chi advertise khat hi. Chi a apps na man jeh a chu asum na pe ngai e ti tabang hi na, na kichoh ngai e. Chu a apps hon na hin pe ding ahivang chu nang ipi na pe ding ham tile a video advertise ho hi na vetpi ngai na, game jong hung jin, ipi pi jong hung jin, na vetpi ngai, na vetpi chai teng le bou chun a password i khat ho chu hung dot ding na. Chi example a chi, second um in starting in 5 second ta 1 chan hung um ti chi le start hung ding, start hung hi ding. Teng le chun unlock password na meh ding, na meh chai teng le chun advertise ham hung ding na, video ham hilou le game ham khat hung ding. Ti chu na vet chai ding, na vet chai jou teng le chung langa X um in tin chu na meh ding. Na meh chai teng le chia hi, Biswa Hazarika kiti hin, ga kisei le a wifi min chu na. Cha often work na toh na hin. Password kisun in, i khat na hin, ten copy password kiti in share wifi kiti hin. Cha hi ipi na bol ding ham tile, password hi na kisut doh ding ham, na ki copy ding ham na. Tia chu na bol chai teng le cha het ding khat chu, jua ka sei banga. Na phone wifi a chu a range sao jeh a na, a umna sao jeh a chu, tham a connect jou lou mai thei hen, a search doh jou lou mai thei hen na. Chu a search doh na dinga chu a mun a na che ngai in, na search ding, tia hung doh teng le cha password hin na meh ding hen na. Ti chu hin. Tabang chu hin, a ha pon. Ahivang chi apps hi khat ka dei lou na chu advertise um jeh a ka dei lou hen na. Ahivang tu ta di dinga chi ana try uvin lang, na man thei u hen. Ahin sanga phajo jong um nalai hen na chu ban teng ka hin sei ding hi jeh chun ka channel a thah na hile lungset in subscribe pe ding ka hin thum e. Kipa e.